Moni ku UK nsikana uyu dzina lake Jia Xin Teo wapezeka kuti wamangidwa chifukwa cha zimene anapanga. Iye kwawo kweni ndi ku Malaysia. Anachoka kwawo ku Malaysia kupita ku UK kuti akapanga maphunziro. Anapita ku University of Coventry. Jia ali zaka 22. Koma mena amapita ku university kuchoka kwawo ku Malaysia analali ni mimba. Nda mabisa mimbayo nda anapita kumakhala ku university kuja ali ni mimba, koma mimba ya maibisabe. Palibe amene amadziwa zoti ali ni mimba. Anakhala mpaka nthawi yake yobereka kukwana. Tsiku lobereka anakhala mulungu mwake yekha mpaka anabereka mwana anabadwa. Atabadwa mwana anakhala naye 4 hours mwana ali bwinobwino. Kenako anamuyika mu packet ya cereal. Kenako utenga chiplastiki kukulunga nkumanga. Mwana anamuyika mu packet cha cereal cha kuchika chipaketi cha cereal muli mwanawo mu plastic paper nikumanga. Adamanga ndikuyika pasi pa suitcase ndikutseka. Basi kumakhala koma anapita kuchipatala. Fama ine napita kuchipatala kuti akaonedwe samamva bwino. Kuchipatala anamudabwa kunena kuti iweyo uli bwinobwino kuoneka ngati wabereka umene. Iye nkumakana kuti sindinabereke. Ma doctors manesi kulimbikira kuti no, iweyo kuoneka ngati munthu kuti wangobereka kumene. Iye uja kumakana kuti sindinabereke umene. Kenako anangoti okay kumusiya mu waiting room. Achipatala anayimba phone ku police kuti china chake sichili right. Apolisi nkubwera uzampanga question kuti no, iweyo kuoneka ngati wabereka kumene. Mwana wamusiya kuti. Atampanikiza mpamene anaulula kuti okay chabwino ndabereka. Mwana ali mu suitcase. Adapita anakampeza mwana wadani wafa. Kufufuza kuti fanyani mapanga zimenezi basi kuyamba mapanga ngati kuti ngwa misala. Kumaneno liyayi nimamva mawu anthu amandiuza kunena kuti ndipange zimenezozo chilichonse chomwe ndapanga ndimauzidwa nimamva mawu. Nkhani inali ku court amazengedwa mlandu wokupha. Ndizonena kuti ngwa misalazo chanjani court lakana lanena kuti no, iwe monse umachoka ku Malaysia umaziwa kuti uli ni mimba unalota panga decision yonena kuti mwana yususunga. Unalota panga decision yonena mwana yomupha. Unabwera ku UK ndipo wakhala nthawi yonse ukubisabe mimbayo kufikira mwana kubadwa. Unapanga zoti abadwe uli wekha chimene chinayi chinthu chaopsa kwa munthu kuti sunaberekepo kuchita kusankha kuti ukhale kwa wekha wabereka wekha. And mene unamuyika mwana mplastic ndi kumanga plastic iyo unali kudziwa kuti mwana unali kumupha. Ndipo chifukwa chimenecho ampanga sentence to life in prison chifukwa cha kupha mwana wake. Imene ndiye kuchitika ku UK. Ziko mwambiri.